mandum. Leubeh that buat ubeut lôn pu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iza ahabballahu 'abdan yabtalahu bi bala'in la dawa lahu." Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul azim. Hadirin sidang jamaah nyang peumulia lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, nibak malam nyang berbahagia nyoe, marilah saban sari geutanyoe tapujoe sidroe Po teu Allah, nyang mana lé Allah mantong geubri pada geutanyoe seuhat badan dan seuhat pikeran, dan na rahmat nyang paleng mulia geubri lé Allah, yaitu hana ujeuen. Nyan lé panitia meulai beuklam hana teungeut geuh. Nyoe ék ujeuen nyoe, kana beuklam simalam beungoh ujeuen mi. Na ujeuen rumoh droe mi? Lam rumoh pane ujeuen. Arti kata han teungeut panitia bak seumiké, yaitu keu dakwah dan maulud. Nyan ban rahmat geubri lé Allah, malam nyoe hana ujeuen. Mungken le ureuëng meukaui gurée. Ya. Seulaweuet dan salam hana tuwoe cit geupeusampoe keupada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang susah payah, reuôh-reuáh geuba agama Islam daripada ureuëng-ureuëng jahiliyah keupada ureuëng-ureuëng nyang Islamiyah. Takzim nyang mulia keupada Teungku Imum Gampông, Teungku Geuchik, keupada meuwakili pada Pak Camat dan keupada seuluruh panitia, dan keupada seuluruh tuha peumuda, tuha peuet, tuha lapan, dan nyang istimewa keupada umi-umi, adik-adik dan kakak, dan keupada seuluruh jamaah nyang ka hadir nibak dakwah nyang mulia nyoe. Nyoe mi nyoe lôn peugah bak awai ilée sigohlom, yaitu jiôh lôn peugah haba. Nyoe malam nyoe dakwah hana göt. Bukti jih nyang peugah haba malam nyoe aneuëk miet. Nyan droen ka neupreh malam nyoe abon peugah haba. Tapi nyoe kon, yaitu aneuëk miet, aneuëk ureuëng droe. Dan lôn peugah lom malam nyoe, malam nyoe mi hana lagu. Saat nyoe lagu sejai geuba lé aneuëk tanyoe luar biasa. Malam nyoe nyang na bak lôn asoe-asoe kitab nyang ka lheueh lôn baca. Oh, meunyoe ék neudeungoe, neudeungoe. Hai neudeungoe dak, oh. Nyan ban malam nyoe. Jadi geutanyoe beutateupeue hai umi-umi, teungku-teungku seukalian, suasana udeb tanyoe lam dunia nyang cukôp akhé nyoe, nyoe beuneuteupeu. Droen ka lheueh khanuri mulod luar biasa mangat. Neuéh i rumoh mangat, ho neujak mangat. Nyoe beuneuteupeu, nyoe geutanyoe manusia ulée jeue nyoe kon dinoe ureuëng. Manök dinoe ureuëng tuha kon dinoe ureuëng. Meunyoe neucok kaka neumeusapat, nyoe neusie kaméng neubagi péng 200 ribée, nyoe malam nyoe han lôt nyoe, lapangan nyoe han lôt. Man pakon lôt dinoe teungku? Na teupeu mi peue peunyeubab? Na teupeu? Sipu sagai mi. Toh gara-gara ureuëng hana yo keu maté. Andai kata ureuëng yo keu maté, han lôt meunasah nyoe deungoe dakwah. Wab gara-gara hana geuteupeue pajan maté, maka wék-wék keudroe. Cuntoh lôn peugah saboh nyoe, na saboh kisah. Na sidroe raja hai Teungku, geumeukawen ngon sidroe ureueng inong cukôp trép ka, beupuluhan tahun hana aneuk-aneuk. Geujak rata dukon, rata tabib gak meuubat. Teunyata hana aneuk. Geudeungoe beurita, yaitu lé raja nyan na sidroe tabib hayeue that-that, hana trép hana aneuk. Oh, bèrèh, bèrèh, bèrèh. Geujak ju. Trong, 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 geujak. Trok keudeh mi. Geukheun yaitu lé raja, "Assalamualaikum, tabib." "Waalaikumsalam. Piôh-piôh, Raja. Kiban na, Raja?" "Meunoe, tabib. Lôn göt sitrép ka lôn meukawen, hana lé aneuk." "Man kiban, Raja?" "Hai peue kiban, tabi ubat jak na aneuk." Geukalon lé tabib nyan, "Oh, na ubat bak lôn, Raja. Putra-putra ubat." Ubat jih raja göt, nyoe uroe nyoe neukeubah lôn dua ngon peurumoh droe lam kama neukeuteubiet droe. Teuingat lé raja nyan, hana peue-peue, nyang penting na aneuk. Nyan ureueng inong geuseumiké laén, nyoe putra keudua geutabib nyan. Hana, hana laén. Ka keuh, teubiet lah raja, geutamong lah tabib dua ngon ureueng inong nyan lam kama, pram geutôp pintoe. Na siat lé geusah, yaitu bak ureueng inong nyan, teubiet ju keu lé raja. Siat sagai keuh tabib? Siat raja. Ka keuh watèe nyan tabib woe, hana trép-trép ka na beupuluhan tahun, ka na beupuluhan hari, ka na 40 uroe. Lé raja lagèe biasa, geuwoe keudè, geupuwoe yaitu bakso, kacang, lumpu, geupuwoe keupada yaitu peurumoh. Ka keuh geukalon lé raja, "Hai, hai adinda lôn, pakon hana tapajoh?" Peugah lé peurumoh raja, "Wahai raja, ka hana lôn pajoh." Geupeugah lé tabib, "Umu lôn 44 uroe ka meuninggai. Nyoe ka 40 uroe peue lom man? Peue lôn pajoh man, meusapeue hana mangat lôn pajoh lôn, karab meuninggai lôn." Oh, meunan. Ka keuh teunyata dibri Allah ka na uroe 45 uroe. Geukheun yaitu bak peurumoh lé raja, "Hai peurumoh raja, hana maté keuh lom." "Hom, jeuet tabib lé ka geupeungeut." "Ho di tabib?" "Kiban na raja?" "Meunoe tabib. Tapeugah peurumoh lôn 44 uroe ka meuninggai. Nyoe raja, nyoe hana meuninggai 45 uroe?" "Hai raja, baroesa putra tajak bak lôn. Tapeugah peurumoh gata hana aneuk, kan? Nyoe, meunurot lôn prediksi, hai raja, peurumoh gata kon hana aneuk. Peurumoh gata raya eumpeuen. Makanya hana aneuk, putôh rahim. Nyan raja deungon seubab peue yoh maté, kon ka pijeuk peurumoh gata, nyan jeuet seutèe lé. Hana trép ka na aneuk." Rupanya geupatéh yaitu lé raja nyan atra tabib nyan, hana trép ka na aneuk. Nyan rina ureueng inong hana aneuk nyan keuleng nyan eumpeuen keu raya that. Nyan ban, tapi kon si nyan bak Allah. Nyang peureulèe peugah kisah na lagèe nyan. Na ureueng inong nyang le pih bèk le. Ya, hadirin jamaah nyang peumulia lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang inti jih malam nyoe putra lôn, geutanyoe udép lam dunia nyoe sipu bunoe teupeu mi. Cukôp le bala geubri lé Allah, peunyeubabnya adalah dua. Peurtama, peurgaulan muda-mudi uroe nyoe teujadi di bumoe Aceh. Keudua adalah peunyeubabnya dosa nyang paleng le di bumoe Aceh adalah meuninggalkan seumbahyang. Geutanyoe mandum tapeugah le that peurzinaan, oke, le peurzinaan di Aceh. Tapeugah lé nyoe le that peujudian, beutôi di Aceh le peujudian. Tapi beuteupeue maksiat terbesar di dunia ini adalah meninggalkan sembahyang. Neupeugah bak keuneuk malam neuteumé ureueng yaitu meucawékkan beudôh seumanoe. Nyan nyang seumanoe nyan ka lheueh na seumayang. Hana seumayang. Saat seumanoe gob ka peuet media. Dosa paling besar menyebarkan aib ureueng di media. Nyan pun patéh. Teungku na huköm takzir. Huköm takzir kitab neukalon. Takzir padub uroe, padub thon. Di media tapeuet ata gob. puluhan tahun, ka itobat ureuëng nyan mantong na, ka maté ureuëng nyan mantong na, dosa teuh dosa. Maka beuteupeue mi, uroe nyoe pakon bala lé Allah luar biasa di umu Aceh. Banjir, gempa, dumpeue bala lé Allah. Penyebabnya adalah maksiat di Aceh merajalela. Nyan beuneubatéh mi. Seunang nyoe banjir di Aceh Teumieng, di Nagan Raya, Lhoksukon, Langsa, Peureulak, pakon? Wah, gara-gara Aceh hana lé taat kepada Allah. Tanyoe hana lé taat. Lé ureuëng agam meuaneuk meukeudroe, lé ureuëng chik, lé ureuëng inong meuaneuk meukeudroe. Tapi beutateupeue lé nyoe adalah penyebabnya pergaulan bebas brat that di bumoe Aceh. Peue tujuan tanyoe ureuëng chik uroe nyoe? Tanyoe tarayakan Maulud. Nyoe Maulud nyoe beutateupeue hikmah jih tauladan daripada Rasulullah. Tanyoe Maulud takheun. Tapi laén singoh lagée biasa lom. Berarti hikmah Maulud hana. Pakon hana? Ada penyebabnya dalam jiwa tanyoe. Dan soe mantong nyang khanuri Maulud deungon até geumbira merayakan Rasulullah, geubri pahala. Tapi na ureuëng teungku nyang hana seunang khanuri Maulud. Peuté kaum Wahabi kah, peuté kaum-kaum kafirin kah, peuté kaum munafikin kah. Na neudong hikmah yaitu Maulud teungku. Hikmah Maulud berselawat, na doh berselawat ni, nyoe lôn peugah saboh kisah. Geupeugah dalam kitab Mukasyafatul Qulub, na sidroe malaikat geuciptakan lé Allah cukup indah malaikat nyan. Dan na dua sayeuep. Dan na teuntra lom tukang jaga malaikat nyan geucipta lé Allah. Watée geukalon lé malaikat Jibril, bak kali nyang laén geukalon lé malaikat Jibril. Na malaikat nyang geucipta lé Allah nyan nyang cukup indah. Rupanya malaikat nyan ka duduek di Gunong Kif. Gunong Kif deh, ka patah sayeuep. Teuntra hana lé, ka duduek inan teungoh geuseksa lé Allah. Geutanyong lé malaikat Jibril, "Ya malaikat, pakon gata lagée nyoe malaikat?" Geujaweueb lé malaikat nyan, "Ya Jibril, na teupeu peunyeubab lôn?" "Hana." "Jibril, na teuingat watée 27 Rajab, Rasulullah geupeurintah, yaitu Mi'raj u langét untuk teurimong seumbahyang?" Watée nyan geubareh lé Allah bubena malaikat, "Peurayeuk baginda Rasulullah." "Lôn, ya Jibril, han tem beudôh." Maka geukoh sayeuep lôn lé Allah, geupeugadôh bubena teuntra. "Ya Jibril, malam nyoe tatanyong bak Allah peue ubat jak puléh sayeuep lôn." Maka geubeurangkat Jibril tanyong, "Ya Allah, na malaikat droen, ya Allah, yue tanyong bak droen, peue ubat jak puléh sayeuep?" Jaweueb lé Allah, "Ya Jibril, tapeugah bak malaikat lôn tayue seulaweuet, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Lheueh seulaweuet malaikat nyan ni puléh sayeuep. Nyan hikmah beuseulawat leubeh-leubeh lam buleuen Maulud nyoe luar biasa. Seulaweuet lé nyoe, putra nyang gadôh seulaweuet meurumpok. "Teungku, lôn na gadôh lakoe cok lé gob, ék meurumpok." "Mi, na tom gadôh lakoe?" "Hana." "Lakoe kon gadôh hai mi, lakoe jeuet meukawen sa, jeuet meukawen dua, jeuet meukawen lhèe, sampoe peuet." Teutapi watée takalon bak dakwah-dakwah nyang tajak, meunyoe tapeugah lakoe jeuet meukawen dua hai teungku, beungéh ureueng inong. Karena na takalon, yaitu meunyoe takalon ureueng inong nyang paleng menyakitkan cuma satu. Peue teungku? Takot dimadu. Nyoe ureueng inong. Ureueng inong paleng beungéh dimadu. Nyan meunyoe takalon bak babah ureueng inong, ilôn daripada dimadu leubeh göt diceraikan. Nyoe that. Beutateupeue lé geutanyoe uroe nyoe, dosa nyang paleng rayeuk ureueng inong teuhadab lakoe adalah nusyuz. Toh nusyuz teungku? Tatam lakoe han jeuet meukawen laén. Lakoe jeuet meukawen laén deungon syarat peuadé dalam rumoh tangga. Tapi lakoe-lakoe uroe nyoe beda. Lôn peugah saboh kisah ni. Na sidroe ureueng agam geujak bak ulama sufi, nyoe neusimak. Deuh sang ka bela ureueng agam hana bela-bela, sang ka bela ureueng inong hana bela-bela. Na sidroe ureueng agam geujak bak ulama sufi, "Assalamualaikum, Syekh." "Waalaikumsalam." "Piôh-piôh ureueng agam." "Meunoe, Syekh, nyoe na lôn peutanyong, bah." "Peutanyong." Jadi, sigohlom lôn jak eu aneuk dara jih, cukup tari. Sang-sang dunia ini bagaikan kita berdua. Beutôi keu Syekh. Tapi, watèe lheueh ba tunangan sang, kamoe preh lhèe lôn laén jih. Oh, nyoe, nyang Syekh nyan meunan, ulama tasawuf jih meunan. Teuma, nyang keuh lheueh meukawen jinoe, sang hana lé tari, hana galak lé. Oh, nyoe, nyoe, nyoe. Na neuteupeue peue peunyeubab keu lé Syekh nyan? Hana. Nyang beutateupeue lé gata, andai kata hai ureueng agam hai tameukawen ubena ureueng inong lam donya nyoe, mandum jeuet keu peurumoh gata. Teukeudi lewat asèe inong keu jalan nyan, lagak asèe inong ngon peurumoh gata. Na neuteupeue peue peunyeubab? Hana. Nyan adalah mata keranjang. Nyan, na ureueng agam mata lagèe nyan, kareuna peurumoh droe galak peurumoh gob. Peurumoh droe gob tari, gob galak peurumoh nyan. Gobnyan mantong galak keu si, yaitu ureueng inong itam laén nyan ban meunyoe ureueng agam iduek nafsu di mata. Geukheun lé Syekh nyan bak ureueng agam, jinoe gata woe, perbaiki yang belum sempurna untuk sempurna. Ya, maka jinoe lé aneuk dara aneuk muda kaimak tanyong. Ngon kaimak, kaimak tanyong. Ya, meunan. Hadirin jamaah nyang dimuliakan lé Allah Subhanahu wa Taala. Ya, inti tapeugah, Maulud nyoe adalah perbaiki diri geutanyoe dan perbaiki keluarga geutanyoe dan perbaiki aneuk geutanyoe. Nyoe sép jai tu. Sép jai umi-umi dan ayah-ayah banmandum. Nyang le that geutanyoe uroe nyoe adalah generasi nyang cukup kureueng dalam bidang agama. Tapi gampông nyoe teudeungoe meunoe, ureueng agam na beuet, ureueng inong na beuet. Dum ureueng agam ngon ureueng inong na beuet, meunyoe aneuk leubeh lom na beuet. Tapi, beulôn teupeue lé ureueng droeneuh, nyang paleng tayue beuet adalah peumuda. Geukheun lé Imam Syafi'i dalam satu kitab, "Hayatul fata wallahi bil ilmi wat tuqa." Udeb peumuda nyoe deungon ileumèe dan takwa beuh. Andai kata ileumèe dan takwa hana bak diri peumuda, nyoe hana beuguna udeb. Maka terapkanlah dalam jiwa pemuda ileumèe. Watèe ka na ileumèe beuna takwa bak Allah. Ladôm ileumèe sép jai, tapi takwa hana bak Allah. Makanya, geutanyoe dalam bumoe Aceh atau lam nanggroe droe teuh, pakon morat-marit udeb uroe nyoe. Ekonomi cukup susah untuk tacari. Penyebab jih adalah ureueng hana taat lé kepada Allah. Meunyoe ureueng taat kepada Allah, kon lagèe nyoe geubri rahmat lé Allah. Andai kata ureueng taat kepada Allah, kon lagèe nyoe geubri, yaitu rezeki lé Allah, kon. Nabi pernah geupeugah lam satu hadis, andai kata hamba Allah nyoe itaat kepada Allah, itakwa pada Allah, sepenuhnya takwa pada Allah. Nyoe hai mi hai, geubri rezeki lagèe geubri rezeki keu cicém. Nyan teuh rezeki cicém ni. Na sidroe ureueng peulara cicém lam jintra. Nyan beungoh geubeudôh kon gak rhah muka droe geuh, gak kalon peue cicém nyoe. Ka na peue peukalon, nyan ban geubri rezeki lé Allah. Neukalon teungku-teungku, neukalon yaitu ureueng-ureueng iman kepada Allah, geubri rezeki lé Allah deungon tak tersangka-sangka. Hana deungoe lé nyoe? Alhamdulillah. Hadirin jamaah nyang dimuliakan lé Allah Subhanahu wa Taala, inti jih maka geutanyoe dua boh poin malam nyoe. Poin nyang peutama mi, lheueh tawoe dakwah malam nyoe, kareuna nyoe tanyoe tapeurayeuk Rasulullah, teuladan nibak Rasulullah tacok. Toh teuladan tacok, aneuk beuna tadidikan deungon ileumèe agama. Bak saboh uroe Rasulullah teungoh geuduek deungon para sahabat, Umar, Utsman, Abu Bakar. Beuet geuh ngon Nabi, Geubeudôh lé Nabi geujak u rumoh, yaitu Saidina Ali meuintai Nabi na aneuk geuh Siti Fatimah. Trok keudeh yaitu u rumoh. Geubeudôh Siti Fatimah aneuk geuh Nabi geucok yaitu madu geuboh lam saboh plôk nyang cukup indah geubeuet keupada jamé dan ayah. Watée geubeuet yaitu madu nyan geukalon lé Rasulullah. Rupanya hai mi ka na ôk siôn di dalam plôk madu. Geukheun lé Rasulullah, "Wahai sahabat lôn, nyoe lam madu cukup mamèh, luar biasa mantap. Tapi na ôk plôk pih kon lagak. Nyoe cuba gata para sahabat muboh tamsilan." Geuseuôt lé Abu Bakar, "Jeuet ya Rasulullah." Adab untuk jaweueb dalam rapat ureuëng tuha ilée. Maka nyang tuha watée nyan Abu Bakar. Geujaweueb lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, iman leubeh cantik daripada plôk nyang na bak madu. Sedangkan orang beriman leubeh mamèh daripada madu, tapi menjaga iman leubeh susah daripada menjaga ôk siôn nyang rôh lam madu." Hai mi, sidroe watée dagu-dagu bu, dagu kuah, rôh ôk siôn lam kuah na pèp-pèp ayah nyan mi? Pèp-pèp. Tanyoe ureuëng agam ladôm pèp-pèp, kiban ôk lé rôh, meukasoe jilbab dalam kuah. Nyan pèp-pèp. Tapi hana geuhiraukan lé ureuëng agam, hana geuhiraukan lé ureuëng nyan iman. Tanyoe inoe tadagu kuah, susah meujaga rôh ôk dalam kuah. Tapi nyang paleng susah hai mi menjaga iman di kala maté. Nyan, iman hék that tajaga. Jinoe geutanyoe reman ho nyang tajak, pat nyang taduek reman tanyoe. Ikheun tanyoe ureuëng hayeue na péng. Peue nyang tapeugah na péng, idop jeuet tatuboh na péng, tapi ingat di kala maté woe bak Allah. Hana leupah sagoe malaikat. Malaikat, cok péng bak nyoe. Beuseulamat iman, hana leupah mi. Maka uroe nyoe harôh tateupeue lé tanyoe, iman cukup susah untuk tajaga. Maka geupeugah lam saboh hadis, "Man dakhala qabra bila zadin, faka'annama rakibal bahra bila safinatin." Soe mantong nyang tamong lam kubu hana iba beukal amalan, dia bagaikan ureuëng nyang likeu laôt hana kapai nong. Nyan, maka tugaih tanyoe uroe nyoe, ayah dan ibunda nyang teucinta adalah mendidik aneuk geutanyoe. Geutanyoe ka bangai droe, uroe nyoe ka keuh bangai. Memang si kana awai lahé bangai ngon droe teuh. Hana teuh jak beuet bangai tanyoe. Maka didikan aneuk rot tanyoe uroe nyoe untuk jalan agama, supaya aneuk terarah. Ingat lôn kan na saboh cerita jameun, na sidroe aneuk miet umu 7 thon, bék na salah, ha? Geujak u meulasah, geudôh likot imum. Imum teungoh geuseumayang. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Aneuk manyang Quran tu. Amin. Quran tu. Nyan teungku imum nyang geudong itu teugepak tu. Sipaloe keuneuk manyang imum su cukôp raya. Kadang pukul lé ayat. Lheueh seumbahyang, meukalon nyan teuka tali. Singoh lagèe nyan lom. Lheueh seumbahyang geumat laju lé teungku imum nyan. Hana duek lé. Nyoe lôn tanyong bak gata hai aneuk. Pakon watèe seumbahyang sabe-sabe amin cukôp raya? Soe lé aneuk nyan, hai teungku imum. Nyan teupeu lôn pakon amin raya-raya that? Hai hana. Rumoh lôn pat sampéng meulasah. Nyan ayah lôn meusigoe dan jak meulasah. Maka lôn meusu amin jak raya, jak geudeungoe lé ayah, jak geujak keunoe. Tahu imum nyang gawat that aneuk nyan cara peuingat ayah. Maka meuteupeue lé ureueng uroe nyoe peunyeubab aneuk beu-o jak meununtut ileumèe kon peunyeubab aneuk beu-o, tapi peunyeubab ureueng chik. Kadang-kadang na aneuk nyan ka ijak u dayah, ka ibeuet ka jeuet di. Tanyoe ureueng chik mantong tapéh batèe. Kadang-kadang yaitu aneuk nyan ka na ileumèe, tanyoe ureueng chik mantong tasôk lé puntông. Kadang-kadang aneuk nyan ka malém, tanyoe ureueng chik mantong buet-buet, yaitu taduek bak keudè kupi tamupat. Maka penyebabnya adalah pada diri geutanyoe ureueng chik. Nyan ban hai mi. Maka ka tateupeue malam nyoe, pakon aneuk geutanyoe hana saleh, penyebabnya pada diri geutanyoe, ureuëng syiek. Aslih nafsaka, yuslahul lakan nasu. Perbaikilah dirimu, niscaya orang lain akan berbuat baik untukmu. Peubeureh droe teuh. Karena meunyoe droe teuh hana beureh, kiban aneuk peubeureh keuluwarga. Droe teuh beureh, keuluwarga insya Allah beureh. Maka beuteupeue lé ureuëng droeneuh nyoe adalah bala nyang geubri lé Allah keupada nanggroe teucinta geutanyoe. Jameun mi nanggroe Aceh sabe-sabe taseubut nanggroe indatu. Nanggroe Aceh sabe-sabe taseubut nanggroe Seurambi Meukah. Nanggroe Aceh sabe-sabe geutanyoe jameun takheun nanggroe keuneubah ulama. Nyan sagai bak babah teuh. Hei, tanyoe bèk sabe-sabe takheun nanggroe keuneubah ulama, tapi beujeuetlah geutanyoe peuganti para ulama. Nyoe kon, tanyoe yaitu keuneubah ulama, nanggroe syuhada, nanggroe yaitu nyoe nanggroe jih, droe teuh haram jadah, droe teuh ibadat. Maka penyebabnya adalah krisis ekonomi bukan daripada pejabat, bukan daripada pemimpin, tapi krisis ekonomi uroe nyoe penyebabnya adalah umat dan masyarakat hana ibadah pada Allah. Kon salah pemimpin, kon salah gubernur, kon salah presiden, kon salah bupati, kon salah camat, kon salah geuchik. Tapi yang salah adalah diri pribadi tidak beribadah terhadap Allah, maka Allah geupeutrön bala kepada kita. Geutanyoe, tapike umat, kiban gubernur hana beureh. Kiban bupati hana beureh gadoh keudroe, watèe geupanyoe duek. Hai, penyebabnya adalah diri kita. Andai kata geutanyoe uroe nyoe tapijiôh daripada gurèe, tapijiôh daripada ulama, tapijiôh daripada orang alim, Allah akan kirim bala tiga. Pertama, rezeki nyang lé beureukat. Uroe nyoe meurumpok lé ya kabeh. Rezeki jampu nyoe, na péng hareuem keunan, na péng syubhat keunan, haleue ta hareuem hana taturi, itulah penyebabnya Allah kirim bala, hana beureukat rezeki. Nyang keudua, tanyoe tapiôh daripada ulama. Teupeugah lé ulama lé ureueng pulang gampông, bèk tapeubuet nyan desya, nyan takarat. Teupeugah lé para ulama, bèk tapeubuet nyan, nyan nyang peubuet. Makanya adalah Allah kirim bala. Dan kirim bala, dikirim pemimpin yang zalim. Ka trok mi kan? Ka trok. Ka trok pemimpin nyang zalim. Soe kirém pemimpin nyang zalim nyan? Allah kirém. Maka tanyoe bèk tapeusalah pemimpin. Kan nyan ka salah droe, meusti korupsi. Teuma tapeusalah tanyoe jih memang ka salah. Nyang peureulèe peugah adalah pribadi umat dan pribadi geutanyoe masyarakat hana taat kepada Allah. Maka Allah kirim pemimpin yang zalim. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Nyang keulhèe bala watèe maté hana seulamat iman. Nyang keu nyan, maka geutanyoe bèk tapike putra geutanyoe uroe nyoe di donya, nyoe lôn ureueng ka tuha, nyan ureueng droe mak-mak, ayah-ayah lôn ureueng droe ka tuha-tuha. Ureueng droe neubuet uroe, yaitu neumita nafakah keu aneuk, neupike aneuk neubloe HP ubé raya-raya HP aneuk keu aneuk. Kana ikiek sayang bèk lakèe HP gob neubloe. Nyan kon sayang neupeurusak aneuk. Meunyoe ubé noe ulèe ka neujok HP mi, nyoe kon tapeugah, hana patéh tan. HP nyan kheueh penyebab rusaknya generasi uroe nyoe. Neukalon deungon seubab na HP-HP nyang jikirém, cukôp hayeue-hayeue jipeugah lé kafé, lé Cina, lé nyoe, lé jéh, penyebab jih generasi Aceh uroe nyoe ka meunurun dalam bidang agama. Dah ko hayeue-hayeue. Nyoe penyebab tanyoe uroe nyoe leulah. Nyan bak ureueng chik mandum. Na peureulèe aneuk beumalém mi, jok beuet. Na peureulèe aneuk beumalém mi, bèk jok HP. Hai Teungku, hana jok HP klik, igroe lamon. Ci bèk jok, ci groe, ci groe. Nyan ban hadirin jamaah nyang dimuliakan lé Allah. Itulah penyebab. Dan beuteupeue lé tanyoe uroe nyoe mi, nyang le that peristiwa lam gampông adalah peusalah goe nyang paleng le, nyan juga dosa. Cuntoh aneuk muda. Na saboh kisah. Na sidroe aneuk muda ijak bak ulama sufi tanyong, "Assalamualaikum, wahai Abi." "Waalaikumsalam." "Yoh. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh Abi dua macam jeuet." "Abi, na sidroe ureueng meuileumèe Abi kan?" "Igobnyan." "Kon malém geuh. Seumbahyang sabe-sabe na, tapi babah geuh. Geuduek bak keudè kupi kah meusapu tanjeut geuh, sipangai. Teugaboh Abi, geukheun gob barang apu jipampung-pampung. Nyan kiban Abi droeneuh na göt?" "Göt." "Kiban göt Abi?" "Hai göt cit." "Tanyong saboh teuk, oh, meunyoe nyan göt tanyong saboh teuk Abi. Na sidroe ureueng Abi kan, seumbahyang sigoe na sigoe tan. Tapi Abi, lidah hana keu gob. Lôn tanyong bak droeneuh Abi, na göt ureueng Abi?" "Göt." "Hai Bi, na silap deungoe?" "Hana." "Pakon göt mandua?" "Göt, meunoe göt. Nyan ureueng nyang seumbahyang-seumbahyang nyan, babah teugaboh, teukeudi eunteuk na ureueng nyang that geuteupeue, hana lé teugaboh. Sidroe ureueng teuk seumbahyang tan, nyan seubab nyan jaga lidah, akan meubuaki keu seumbahyang. Maka mandua göt." Meunyoe nyan mandua göt, Bi, toh nyang hana göt, Bi? Nyang hana göt ureueng keulhèe. Toh ureueng keulhèe? Nyan ureueng gadoh peugah teungku jih hana beureh. Nyan teungku jih hana beureh. Nyang keu nyan hai mi hai ureueng hana göt. Na lam gampông kan? Sejak lam gampông. Peugah teungku bulan hana beureh. Peugah teungku imum hana beureh. Peugah teungku jih tan beureh. Padahai beuteupeue lé ureueng droe, Imam Al-Ghazali ka lheueh geupeugah, "La taj'al nafsaka syam'atan tudhi'u ghairaha." Gata bèk lagèe lilén, bèk lagèe lampu. Iyup beungoh, roi, seupôt. Nyan keuneuk peugah, maka uroe nyoe lé tanyoe perbaikilah diri kita untuk membangkitkan diri menjadi orang yang terbaik. Hai mak lé. Hai mak lé. Alhamdulillah. Hadirin jamaah nyang dimuliakan lé Allah Subhanahu wa Taala, nyan uroe nyoe. Dan lé tanyoe uroe nyoe udeb lam donya beutateupeue. Le that ureueng lam udeb lam donya lalée, hana lé ibadah kepada Allah. Peunyeubab jih deungon gara-gara lé hareuta seumbahyang that. Dudoe beungoh. Kalon hai manyak bapak duka. Hai ka lapor di uman, taboh bu ju pajoh bu jak keureuja jeuet. Ka jak keureuja seumbahyang suboh tan, ka lam keureuja ré. Nyan uroe nyoe, nyan putra. Ingat lôn dalam satu sejarah, Raja Zulkarnaini bak saboh uroe geupeuman keupada prajurit, "Wahai prajurit lôn banmandum, geutanyoe uroe nyoe akan tajak muprang taseubrang krueng nyang cukôp luwah. Tapi lôn peuingat bak gata uroe nyoe prajurit lôn, andai kata untuk talewati dalam krueng waktu malam, putra nyang meuribloh dalam krueng nyan gata cok mandum beuh." Siap kheun prajurit. Hana treb watée nyan lewat, jaklah raja deungon prajurit trok bak binéh krueng nyan. Trok bak binéh krueng, pasukan nyang peutama krueng meuribloh. Watée meuribloh tinggai alah peue tacok watée. Lewat ju prang, lewat pasukan nyang peutama. Pasukan nyang keudua watée geulewati krueng, prang meuribloh. Alah, hana batée peue tacok. Lewat lom. Tinggai geuh hana mangat, watée ka trok keudeh. Alah, balon cok bèk hana mangat ngon raja. Cok aju. Pasukan nyang keulhèe mulai phon meuribloh. Cok, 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 karab ngon. Teutap cok. Sampai lewat. Lheueh seumayang suboh, geugisa Raja Zulkarnain. "Wahai prajurit lôn, ci buka mandum nyang lôn cok bunoe lam krueng." Ban buka hai intan mutiara nyang luar biasa, cukôp tari-tari. Pasukan nyang peutama suah kli. Peue jeuet? Alah. Peue tacok? Nyan kon batée. Nyan putra tacok iktibar. Udeb lam donya nyoe mi meunan tamsilan. Watée geuhôi lé Teungku Imum uroe nyoe, Tajak beuet tanyoe keunoe meulasah. Uroe beuet uroe Minggu, uroe Minggu, uroe Jumat. Uroe Jumat tanyoe tajak beuet. Nyan pakon geupeugah uroe Jumat. Teu bèk geupeugah jak u blang. Peugah uroe Jumat, uroe Jumat pih kadang le hana halangan. Ureueng agam halangan. Pakon halangan meuhé, hana meuhé ureueng agam. Ureueng inong beuet geujak meulasah. Nyang keuh nyan watèe peumat lé Teungku Imum nyoe jak beuet, hana geujak, watèe maté nyang keuh lagèe nyan. Teukalon lam kubu mandum hana malam, baru teulah. Pasukan nyang keudua, teukhém, seunang, teuklik pina. Teuingat watèe meuninggai uroe, alah na yue lé Teungku Imum jih baroesa, na lah amalan bacut nyan. Tapi pasukan nyang keulhèe, meulayeue phon tanyoe rayeuk diri lé ureueng chik, cukôp susah Teungku udép, tapi teutap ibadah bak Allah. Watèe meuninggai droe bak Allah, biqadri ma nyang tata'anna, tanalu ma tamanna. Sejauh mana keupayahanmu, sekian pula teucapai harapan. Nyan ban tanyoe meurumpok harapan ngon Allah. Toh nyang paleng bahagia droe bak Allah, geutanyoe meurumpok kalon Allah Subhanahu wa Taala. Nyan ban nyoe. Jadi nyan keuh nyan proses udép nyoe. Meunyoe uroe nyoe lé geutanyoe uroe nyoe taboh-boh watèe, nyan watèe nyan akan jeuet lé geutanyoe rugoe singoh. Al-fikru qabla ribahan, an-nadmu ba'da khusran. Pikir dahulu pendapatan, sesal kemudian tak berguna. Rugoe. Nyan teupeu nyang paleng rugoe. Na lhèe boh peukara bak manusia nyang paleng rugoe hana jiteupeue kiban beureuharga. Hai mi, na lhèe boh peukara nyang paleng beureuharga hana jiteupeue lé manusia. Peurtama mi, kiban beureuharga waktu muda, kiban beureuharga aneuk-aneuk dara. Nyang uroe nyoe hana jipeugunakan ileumèe lé jih. Prang singoh watèe tuha, lewat lah ureueng aneuk muda singoh sidroe, oh, mangkot ganteng aneuk muda nyan, ileumèe lom jeuet keu teungku, galak barô teulah. Pajan geuteupeue beureuharga watèe muda, angkeuh watèe tuha. Nyan dan nyang bak ureueng tuha droe kiban, na teulah nyan watèe masa muda hana beuet teulah. Meunan sie aneuk dara, watèe ka jeuet keu mak ka na aneuk lhèe boh teungku. Kalon aneuk dara iwoe beuet pakèk cadar uma, kutari aneuk nyan iwoe beuet mupok ngon teungku lom. Nyang keuh nyan barô teulah. Maka uroe nyoe tanyoe aneuk dara dan aneuk muda, perbaiki udép deungon masa muda, hiasi deungon ilmu nyang bermanfaat. Nyang keudua, pajan tateupeue beureuharga watèe seuhat, dikala geutanyoe ka sakét. Nyan watèe seuhat tanyoe lumpu leupah pajoh mi. Tiga raya su bak keudè lumpu takheun keu gob, tapi hana teupeu dikala sakét, Allah cabutkan nikmat rasa makan. Watèe dikala tanyoe sakét geukirém malaikat lé Allah nyang peurtama, geuyue cok nikmat nyang na bak lidah. Watèe tapajoh makanan cukôp mangat, tapi hana lé nikmat nyan, tapajoh hana selera, geutarek nikmat selera. Nyang keudua, geukirém malaikat lé Allah untuk geuyue cok rasa pucat. Arti jih, rasa raut wajah nyang cukôp lagak hana lé, tinggai pucat. Nyang keulhèe, geuyue cok teuga tinggai leumoh. Nyang keupeuet geukirém malaikat lé Allah dikala tanyoe sakét mi, geuyue cok desya. Tapi dikala yaitu tanyoe ka mulai seuhat lom, ubena bunoe nyang pucat geujok bak sot, teuga geutarek bak sot, rasa makan geujok bak sot, tapi desya nyan hana geujok. Geukheun lé malaikat nyang cok desya, "Ya Allah, nyoe desya si pulan ho lôn ba?" "Ikot ka abéh pulang ilôn, ho lôn ba?" Kheun malaikat keupeuet. "Tajak u laôt, tatiek keudéh lam laôt, maka jeuet buaya." Nyan geupeugah lam kitab Suratun Yasin. Nyan desya-desya tanyoe buaya jeuet. Seurijak u laôt singoh neukalon buaya, nyan sang desya lôn nyan mu, nyan na di dunia. Nyan desya tanyoe jeuet buaya. Hadirin jamaah nyang dimuliakan lé Allah Subhanahu wa Taala. Inti jih maulud adalah tauladan kepada Rasulullah. Cok tauladan. Tauladan Rasulullah luar biasa göt ni. Aneuk-aneuk yatim geupeumulia lam gampông. Tanyoe watèe maulud tahun yatim luar biasa tasantun. Nyang bèk na Sampai tanyoe sayang aneuk yatim karena na mak itari bèk. Na ladôm karena nyan mak itari. Makanya sayang aneuk yatim, walau aneuk yatim tajak rui babah sayang cit. Pakon? Karena mak itari. Nyan bèk. Tapi tanyoe sayangilah aneuk yatim sebagaimana lagèe biasa. Boh tari mak nyang hana tari, tetap sayang. Nyan nyang bèk. Nyan bang. Mantong nyoe ni. Nyang keu nyan udép geutanyoe lam donya beutateupeue gisa bak droe. Watèe yaitu Rasulullah geujak u rumoh Siti Fatimah geubeuet madu, ka lheueh geubicarakan teuntang iman. Maka iman nyoe susah that-that geutanyoe untuk tajaga. Nyang keudua, geuseuôt lé Umar, "Ya Rasulullah, raja, keurajaan," geuseuôt lé Umar, "Ya Rasulullah, keurajaan leubeh cantik daripada plôk nyang na bak madu. Raja leubeh mamèh daripada madu, tapi menjaga keadilan leubeh susah daripada menjaga ôk siôn nyang rôh lam madu." Na sidroe peumimpin, gubernur, bupati kah, geuchik, siapa pun, nyan adé hana ni. Beuseumpurna adé lagèe yaitu Umar bin Khattab hana. Cukôp susah tajaga keuadilan. Bèk neupike watèe geupeugah peumimpin, teuingat keu bupati, teuingat keu geuchik, teuingat keu imum, teuingat keu gubernur, kon. Peumimpin adalah diri geutanyoe. Nyoe tanyoe nyang gohlom kawen toh peumimpin, na pernah tapimpin jaroe keupada berbuat baik? Na pernah tapimpin jaroe untuk berseudeukah? Na pernah tapimpin jaroe untuk bantu ureueng nyang susah? Meunyan lom mata abah na pernah istighfar? Nyoe mi lôn bi saboh amalan nyang luar biasa. Meunyoe neutem ka keuneuk tem hana nan lé. Ingat lôn lam saboh seujarah kisah Imam Hambali Ahmad bin Hambal, gobnyan beureukat that luar biasa meurumpok deungon istighfar. Nyoe fadilah istighfar lôn peugah nyoe. Bak saboh uroe Imam Hambali Ahmad bin Hambal lam até gobnyan teungku-teungku seukalian, hawa that-that gobnyan geuneuk jak u Irak. Teutapi tujuan jak hana, jiundang pih hana, hawa that-that laju. Lagèe tanyoe teuka lam até hawa sadang meurumpok ngon ulama meunoe, tapi trok keudeh ka malam. Watèe ka trok malam, lheueh seumayang inan-inan meuseujid nyan, lheueh seumayang ca geuéh. Teungoh geuéh trok beuleue hai, hai Syekh, hana jiteupeue nyan Imam Hambali. Karena panggilan watèe nyan Syekh karena ka tuha. Syekh, han jiéh lam meuseujid rhoi babah beuh. Beudôh Imam Hambali, gak éh bak trah. Hai ureueng meurantau hana paéh éh bak trah. Bileue ka goe, geugisa lom bileue. Syekh, han jiéh, yaitu lam meuseujid beuh rhoi babah, nyoe trah kira meuseujid jih. Jiuse Imam Hambali geuteubiet. Rupanya sampéng meuseujid na ureueng teuk-teuk kuéh. Kalon yaitu ureueng tuha sidroe jiuse lé bileue, geukheun yaitu lé ureueng teuk kuéh nyan, "Syekh, neuéh lam gubôk lôn mantong nyoe, droeneuh lom sidroe." Gét, tamong ju. Nyoe Syekh lôn peugah bak droeneuh bèk geuh sapeue beuh. Walau gubôk-gubôk beuh neuéh jinoe. Gét. Teungoh geuéh hai mi, lé ureueng teuk kuéh nyan geutok ju kuéh geupeusiapkan keu singoh. Teungoh geutok kuéh geukheun lé ureueng teuk kuéh nyan, "Astaghfirullahalazim," watèe geuboh sira, "Astaghfirullahalazim." Geucok kuéh geutiek lam minyeuk, "Astaghfirullahalazim." Tahu geuh Imam Hambali likot. "Hai, ureueng teuk kuéh. Nyan lagèe nyan, padub thon ka tapeulaku lagèe nyan lom sabe? Peue teuma trok bak gata, peue teuma nyang ka trok sehingga gata nyan sabe-sabe dapai?" Seuôt lé ureueng teuk kuéh, "Wahai Syekh," hana geuteupeue lé Imam Hambali. Geupeugah lé Rasulullah, soe mantong nyang seuring kheun yaitu astaghfirullah trok hajat. Tanyong lé Imam Hambali, "Ilôn peue ka trok?" "Ilôn hai Syekh lumpu ka trok hajat." Tapi Syekh sipu nyang gohlom trok, peue teuma hireuen Imam Hambali. Gohlom ilôn hawa that beumeurumpok ngon Imam Hambali, tapi gohlom meurumpok. Geukheun yaitu geujok yaitu Allahu Akbar. Nyoe lé Imam Hambali. Wah, ngon laju geuklik u raya. Rupanya deungon beureukat astaghfirullah. Geukheun yaitu, tamah lom riwayat nyan, rupanya pakon Imam Hambali jiuse lam meuseujid. Kon gara-gara brôk akai bileue, tapi istighfar nyang jitarek, yaitu Imam Hambali, beutrok lam rumoh ureuëng tôk kueh nyan adalah trok hajat meunyoe tanyoe seuring tabaca istighfar. Makanya tanyoe kon han trok. Teungku na lôn baca-baca istighfar, seumayang tan, hai dong. Beuna seumayang sabe-sabe droeneuh ureuëng inong, nyai dong. Watée tabu lakoe, rah pih astagfirullahalazim. Na lakoe deungon woe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Astagfirullahalazim." Wah, mi tampah, pun tampah lôn. Aduh, keu astagfirullah. Jak trok hajat, peue hajat. Lôn meuhajat lôn bak lôn meukawen dua. Nah, nyan trok hajat, inti jih peue? Meunyoe tanyoe seuring yaitu tabaca astagfirullah, trok hajat. Itu yang pertama, kelebihan membaca astagfirullah. Nyan ban. Maka lé nyoe beuteupeue uroe nyoe, le kelebihan-kelebihan nyang meutuléh di lam kitab, pakon hana bak tanyoe? Kareuna tanyoe hana seumbahyang. "Inna shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar," peugah lé Allah. Bahwa sungguh seumbahyang dapat mencegah perbuatan keji dan mungkar. Uroe nyoe na seumayang na, tapi mupat na. Uroe nyoe seumayang na, tapi takheun gob na. Uroe nyoe seumayang na mi, tapi maksiat na. Peue peunyeubab lôn Teungku seuhingga lôn seumayang na, ibadah na, lumpu na, maksiat na? Peunyeubabnya adalah seumbahyang gohlom beureh. Makiban Teungku peubeureh seumayang, syarat ka mupat. Kiban syarat Teungku, syarat sah seumayang na empat. Meusuci, neudua meusuci, gohlom. Nyang keujeuet ureuëng inong meudoa meusuci. Tanyoe lakoe tapeurunoe yaitu ureuëng inong meusuci. Meusuci kiban? Jinoe keunan rumoh mewah-mewah, rumoh keuramik. Kok lé lôn geudeh keuramik. Nyan watée itôb ié aneuk teuh nyan kiban cara meusuci, model itôb ié lhab aju peuhabéh jupet ka beureh. Nyan gohlom suci juga. Gohlom. Maka peubeureh beuna ilmu fardhu ain. Nyan keuh nyan pakon uroe nyoe lé geutanyoe gohlom beureh, kareuna maksiat sabe-sabe, wab gara-gara seumbahyang gohlom beureh. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka itu yang kedua. Nyang keulhèe geuseuôt lé yaitu Utsman, "Ya Rasulullah, ilmu leubeh cantik daripada plôk nyang na bak madu, sedangkan orang berilmu leubeh mamèh daripada madu." Tapi mengamalkan ilmu yang sudah dia ketahui, itu lebih pahit, lebih susah daripada menjaga ôk siôn nyang rôh dalam madu atau dalam kuah. Nyoe ureuëng kana ilmu untuk mengamalkan kueh. Na iduek sifeuet dengki lam gampông tanyoe kana ilmu. Na iduek sifeuet teukabô teungku dari teungku hana beureh. Tabiat lhèe macam. Na tabiat, tabiat manok. Nyan meunyoe geuuek manok agam rumoh nyoe beungéh manok agam rumoh jih. Nyan lam gampông na teungku, yaitu lam gampông malém ka tuha. Na sidroe jiwoe teungku laén nyang galak that, ka beungéh teungku nyang ka tuha nyan. Nyan mantong iduek sifeuet manok. Peugadôh sifeuet nyan. Nyang keudua sifeuet asèe mi. Tabiat asèe, noe tabiat asèe mi. Nyoe kon kheun kureueng tabiat. Tabiat asèe mi kalon watèe uroe Minggu. Lam gampông Leubui, na Leubui gampông nyoe. Nyan kon tabiat asèe. Nyan watèe asèe Leubui. Nyan rata peunjuru, ikop, sigoe ikop. Tuam Leubui. Watèe meurumpok bui, nyan meuking sabe keudroe beungéh. Itulah tabiat asèe. Meunan cit bak manusia. Sigohlom na makanan, gohlom na umpeuen, sigoe useuha makanan beungéh keu sibulan, beungéh sibulan. Itulah tabiat asèe. Nyan, iduek nyan tabiat nyan bak ureueng. Nyang gèt tabiat leumo. Nyang leumo jak namiet tarék hana gèt. Hana beungéh leumo. Jak ureueng tuha hana beungéh. Makanya lam kitab Muraqi Ubudiyah cukôp raya geutuléh sifat peuet boh sifeuet Nyang peutama sifeuet sabu'iyah, sifeuet buet, keudua sifeuet bahimiyah, sifeuet asèe, nyang keulhèe yaitu sifeuet syaitaniyah, sifeuet syaitan, keubuet, nyang keupeuet sifeuet rubu'iyah, sifeuet orang nyang bijaksana. Taplôh saboh-saboh jinoe. Takalon sifeuet buet ék beungèh na. Nyoe na lam até ladôm, ka peugah sifeuet buet ék lôn keunong droe. Keudroe dong dong. Han suah lôn goe. Nyoe na dong dari peugah sifeuet buet. Di pulan na hana pang siplén, nyoe jih patéh sifeuet buet. Droe ka na jih. Goe. Nyan, dah. Toh nyang peutama. Sifeuet buet mi krek akai. Kuéh guna. Lagi tak kuéh. Mo kuéh. Mo krek akai. Brok akai. Meunyoe lam rapat kan, contoh lam rapat nyoe lagèe ma. Teubiet peundapat lé Teungku Pulan. Su Teungku Pulan. Karena gobnyan kèh dua peugah. Hai, bèk lagèe peundapat droe, tapi peundapat droe. Su lé ulôn ci baroe. Hai lôn, hana lôn cit, nyan kuéh tu. Nyan brok. Nyan iduek sifeuet bui. Dalam sifeuet bui. Dengki. Na nyang dengki tu, noh dengki. Dak istilah nyang ka neuteupeue, meunyoe ureueng bloe keu lokah, igob nyang dingin bloe lokah, tanyoe nyang dingin. Tanyoe nyang su'um, gob bloe kompor, tanyoe su'um, nyan dengki. Dengki cukup berbahaya. Dengki ipajoh pahala lagèe ipajoh kayèe teuho lé apui. Tajak nyang di pam, datuk kayèe teuho ipajoh pram-pram-pram habéh. Pahala nyang bunoe tanyoe na takeuneuri mulod, nyang bunoe na taseulaweuet, bunoe geutanyoe na peucak istighfar, na seumayang sunat, na seudeukah, iri keupada seseorang deungon sifeuet nyang dendam, maka pahala pram gadôh. Nyan jadi. Makanya lé geutanyoe uroe nyoe bèk brok pada gob. Taingat, taingat dua boh mantong. Tanyoe beutaingat lam udeb nyoe, buet brok tanyoe keu gob beutaingat. Tu peutama. Nyang keudua beutaingat buet gob keu tanyoe juga beutaingat dua. Peutama buet brok tanyoe gob beutaingat, talakèe amphon na takheun keu jih. Nyang keudua beutaingat keubaikan gob nyang peunah jipeubuet tanyoe juga beutaingat. In tundan tunden, in Tuhan tuhin. Gèt tapeubuet, gèt geubalah. Brok tapeubuet nyan, brok geubalah. Meunyoe lom bèk taingat dua. Peutama bèk taingat teungku, buet gèt tanyoe keu gob bèk taingat, supaya na pahala. Keudua bèk taingat buet brok gob keupada tanyoe. Nyan na, hana. Nyan uroe nyoe talakèe mutang péng bak jih, hai bi. Baroe sa na mutang péng na tabi. Han kabi péng udeb nyan singoh han kupiléh. Ya, beutôi nyoe mantap. Taingat. Nyan. Tanyoe bèk taingat buet brok gob pada tanyoe, silahkan dia buruk sangka pada kita. Hana peue-peue. Maka kheun Imam Syafi'i, orang baik tidak tersakiti walau disakiti. Nyan beutaingat lé tanyoe. Nyoe udeb barô bèrèh. Meunyoe na sifeuet dengki dan iri, itulah sifeuet bui. Lam kitab Muraqi Ubudiyah neukalon, teuk sahih lom beuna-beuna, kalon keudroe nyan. Itu nyang keudua. Nyang keulhèe sifeuet bui mi, memutuskan silaturahim. Na tan paké ngon kak, ngon adoe, ngon abang, ngon a deh. Nyan, meunyoe na lam gampông nyang lagèe nyan keu meunan. Nyan meunan nyang kheun sifeuet nyang cukôp brôk. Pakon keupeunang sifeuet bui? Sifeuet-sifeuet nyang geuseubut dalam kitab nyang lagèe nyan, yaitu sifeuet jih, ciri-cirinya adalah hana bèrèh. Nyan tugaih tanyoe uroe nyoe, cok suri teuladan nibak Rasulullah. Peugah sifeuet nyan. Rasulullah hana dendam. Iudah ineuk, yaitu lé kafé watèe nyan kafé Madinah, hana beungèh keu Rasul. Watèe sakét ka kunjông. Geutanyoe. Meuseu na tajak u blang, na peuék ié singoh iplah. Nyan teusaké tajak, ha, goblok akai jih kan iplah ié lom. Nyan, tengok ni. Na lagèe nyan. Na. Dah sifeuet bui mi lom. Mupat. Na neumupat mi. Na neumupat. Nah. Meunyoe mupat bak ureueng inong 9%, bak ureueng agam 500. Pakon 9%? Kalon teuh mupat nyan, kalon keudroe lôn hana lôn tunyok ureueng inong nyoe ka, ureueng inong langèt. Toh teungku ureueng inong mupat, Nyan sira geuseumula dari ujong nyoe prang-prang. Na kakalon linto Rabiah jih. Tapike dari Gantong Raya, peue hai watèe jok bajèe hana meudeungoe pitang meunan hi. Watèe kalon uma ka trok bak nyoe keuh, kuah manggaleng umpat gob. Nyan lakoe droe jameun tapi jak hana kira. Nyan ban hana peugah. Geutadeupu lé geutanyoe mupat leumah mangat. Kong mangat mupat, neuteupeue mupat. Mupat nyan adalah buka aib orang. Teuma neuteupeue aib. Kheun aib tapeugah keu gob atra na, itu aib namanya. Meunyoe tapeugah atra hana, kon aib. Sulet. Sulet berbahaya pada aib. Contoh sulet nyoe. Na sidroe ureueng kan, geujak keunan u ilak. Geujak keunan u ruku, paih geujak nyan pom deungon buet na. Geukalon ka ramé-ramé na. Hai peue ka ramé na. Ho meurumpok. Gak nyan tamong, hana leupah tamong ramé that-that. Ingat lôn hai. Kaminah, kaminah. Nyan Abu Walu mupok nyan. Iminah lôn. Prang iminah mai kalon ka kamé mupok. Keulingon nyan Abu Walu. Kawan deh. Pakon sulet. Sigoe tameusulet, si udép hana peucaya. Maka bèk galak teumulet. Buka aib gob nyoe dosa paleng rayeuk. Dosa. Tanyoe bèk galak dah. Kiban si udép nyoe tanyoe perbaiki diri droe teumantong. Kon yak, yaitu uroe udép gob hana peureulèe nyan. Gob peureulèe. Udép lam donya nyoe beureumacam geubri lé Allah. Uroe nyoe tanyoe seunang, uroe nyoe susah, itu hak Allah. Meunyoe uroe nyoe geubri lé keupada tanyoe, yaitu udép susah dua boh. Peurtama, kadang nyan geucuba lé Allah, atau kadang nyan bala dari Allah. Maka teugeubri yaitu sesuatu lam bumoe nyoe dua boh. Peurtama, kadang cobaan, keudua, kadang bala teguran daripada Allah. Tanyoe saba, udép morak-marit dan rumoh tangga, saba. Kiban saba mi, lôn peugah satu cerita yang luar biasa. Udép dan rumoh tangga, saba. Tapi, i luwa bèrèh. Contoh, kitab keudua, na sidroe ureueng saleh hai mi, i gobnyan keu teuga ibadat Allah, saleh that. Tapi peurumoh meupèk-pèk. Nyan na ladôm teungku, na ladôm teungku kan, kubèrèh peurumoh meupèk-pèk. Teugô rumoh preng-preng pèk-pèk lagèe iték keumarom, manok keumarom. Nyan na. I gobnyan ureueng saleh nyan na dua geuh. Peurtama adék, keudua abang. Seumeunjak gobnyan na ayah geuh sigohlom kawén geudidik, yaitu lé ayah cara keusabaran. Meukalon cara keusabaran. Hanjeuet beungèh-beungèh. Geudidik nyan, dan didik aneuk keusabaran. Pram geumeukawen abang, adék ka meukawen, abang kawen. Rupanya abang meurumpok peurumoh meupèk-pèk. Nyan watèe geuwoe ka masak bu, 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 dagong keudroe. Ka peuduek ureueng saleh nyan saba peunoh lé yah. Ka keuh bak saboh uroe trok lah adék dari gampông ka saweue abang. Keudroe-keudroe. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Laju, "Assalamualaikum." Peue "Assalamualaikum"? Hana abang nyoe, hana ureueng soe kan? Nyoe adék hana ureueng nyoe. Teuingat geuh lé adék, gawat that geuh peurumoh abang droe meunan. Hana meutaturi pih meunan geuduek nyoe. Hana treb hai mi teungoh geuduek-duek, geuwoe lah abang. Abang geuwoe teungoh yaitu teuseuneh-seuneh ureueng saleh nyan geuwoe. Teukalon lé adék tahun. Ureueng saleh nyan buet geuh nyan geupèh-pèh parang watèe uroe. Ka mita kayèe. Rupanya hai mi, geukalon lé adék gawat that abang lôn hana geuba kayèe keudroe geurimueng nyang tukang ba. Tahu, trép ka trok dek. Lé beujeuet tamong lé. Lé tamong geukheun bak peurumoh. Peurumoh nyoe ka trok adék dari jiôh tageureumu. Han tem tageureumu, tageureumu keudroe. Teugeupak adék. Nyan dek. Teugeupak lé nyan. Meuseu tanyoe kan, droe na adék dijak rumoh abang, peurumoh abang, pèk-pèk, kiban pajoh bu? Han pajoh, tem droe keudè na. Ka keuh watèe nyan hai mi. Seungab adék geukheun bak abang, "Bang, bèk lé lôn pajoh bu, uroe nyoe lôn puasa." Dai pat kuasa geuhôi jak riôh, ka keu geuwoe, teungoh geuwoe teuingat. Kiban bang droe lagèe nyan meurumpok peurumoh. Saboh sigi bèrèh, hai rimueng toe. Saboh sigi teuk, teuma peurumoh pèng-pèng. Hana trép na sidroe keumuliaan teuk mi gak saweue lom. Keudong-keudong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teuingat rumoh lagak ratu gob. Piôh soe nyoe adék? Oh jeuet, jeuet, neupreh nyan hana abang lagèe jak lam uteuen. Oh jeuet. Geuduek inan. Teungoh duek, hana trép woe abang. Prang gob. Teuingat geuh lé adék. Oh man, hana lé rimueng gob, gulam keudroe kayèe. Peue ka kan? Trok tamong dalam. Rupanya ateueh meja ka na mandum makanan-makanan ka siap mandum. Teungoh gak pajoh makanan geukheun lé adék, "Hai bang, nyoe tanyong bak droe, peue teuma keujadian ka? Sithon keumudian, sithon nyang awai lôn jak, kan peurumoh ka lagèe nyoe. Nyoe ka lagèe nyoe." Hai, nyoe peugah bak gata. Sithon nyang awai watèe tajak gata, lôn geukirém peurumoh lé Allah meupèk-pèk. Watèe kirém peurumoh lôn meupèk-pèk lôn saba, maka Allah lôn udép lam rumoh tangga hana bèrèh, tapi geupeubèrèh luwa. Watèe lôn jak lam uteuen takayèe rimueng sikai preh, keu lé rimueng pèk kayèe keunoe, po lôn. Dan watèe nyan lôn putra nyang lôn peugöt, lôn pèh-pèh padang. Na yaitu lôn mat laju watèe nyan, han tutong. Apui lôn mat han tutong. Nyan deungon sabab saba. Geubri lé wak peurumoh pèk-pèk. Pih thon nyoe kirém lé Allah peurumoh cukôp lôn gèt akai, saleh lom. Hana lé rimueng jiôh ngon lôn. Nyan, peue teuma tacok hikmah nyoe. Geutanyoe udép lam donya nyoe kadang-kadang lam rumoh tangga hana bèrèh. Peurumoh meupèk-pèk, aneuk siôh tanyoe hana bèrèh. Atau tanyoe ureueng inong hana bèrèh lakoe, pampung-pampung meunan, takat lé sigoe, keunoe lé beusoe, keudeh lé keu dapu rot. Nyan tanyoe saba. "Idza kana sabru murran, fa aqibatuhu hulwatun." Meunyoe saba nyan pahit, maka buahnya kesabaran sangat manis, contoh ureueng saleh. Kadang-kadang yaitu i luwa tanyoe bèrèh, lam keuluwarga hana bèrèh. Kadang-kadang lam keuluwarga bèrèh, i luwa hana bèrèh. Icaci lé gob, jihina, ikheun lé gob bak gampông. Itulah udép. Karena gob na babah. Tanyoe na babah, tapi tanyoe bèk tapeuabah. Beutateupeue lé tanyoe sesuatu yang luka pada lidah ada obatnya. Tetapi sesuatu yang dilukai oleh lidah itu tiada obatnya. Ci kheun gob, keunoe lam até meuthon, sakét that-that. Nyan beuleubeh hai bi, nyan ban uroe jih. Hadirin jamaah nyang dimuliakan lé Allah. Nyan, udép lam dunia nyoe tanyoe beuna adé. Keuadilan tanyoe adalah untuk tapeubèrèh anggota tanyoe untuk ibadah kepada Allah. Hana ureueng nyang bèrèh lam dunia nyoe. Peumimpin juga hana bèrèh lagèe Saidina Umar. Nyoe Saidina Umar, Saidina Umar dilakabkan deungon yaitu peumimpin ureueng mukmin, peumimpin luar biasa, Khulafaur Rasyidin, sahabat Nabi nyang keupeuet. Umar sahabat Nabi nyang keudua, Abu Bakar, Umar. Gobnyan kiban teungku geuuroe rakyat luar biasa, geuuroe rakyat mi. Bak saboh uroe, rupanya lam nanggroe Madinah nyan na sidroe ureueng tuha nyang janda geuh hana lé lakoe, na aneuk gadis geuh nyang tari. Karena watèe malam Saidina Umar gak pantô-pantô, rupanya deuh kalon saboh rumoh gohlom teungeut rumoh mantong bu panyöt, geupeutô Saidina Umar keunan. Watèe geupeutô, geukalon peucakapan antara ureueng inong nyan deungon yaitu aneuk, geukheun lé ureueng inong nyan bak, "Hai aneuk lôn, buet ureueng inong nyan geuprah-prah susu kaméng. Hai aneuk, bunoe uroe nit that meurumpok susu kaméng, kiban cara singoh iwoe iplueng peulanggai." "Hana peue-peue hai mak hai." "Peue hana peue-peue, tajampu keudeh ngon ie jeuet." "Bèk mak, bèk." Nyan Saidina Umar ka kalon. "Peue jeuet bèk?" "Bèk sit." Geuteupeue lé Saidina Umar geuhukôm teuk. Ah, pat geuteupeue lé Saidina Umar geuhukôm. Gobnyan gadôh geuéh lam gudong mewah, hai deh peue geuhukôm. Meukeungat geutang keu rakyat. Saidina Umar geukalon. Geukheun lé mak, geukheun lé aneuk nyan bak mak, "Hai mak, walau Saidina Umar hana geuteupeue, tapi Allah Maha Teupeue." Geukirém Saidina Umar keu beudoh bumoe. Keu singoh geukirém surat geuyue jak, yaitu aneuk buah keudeh jak rumoh ureueng tuha nyan, geuyue jak u rumoh Saidina Umar. Trok rumoh Saidina Umar, geukheun lé Saidina Umar, "Wahai ureueng tuha hai, dan na aneuk gadis saboh nyoe lôn peugah bak gata uroe nyoe, aneuk gata lôn peunikah deungon aneuk lôn keunoe." Teupak lôn, "Pakon?" "Aneuk gata jujur." "Peue teuma jujur?" "Na lôn jak watèe malam, watèe nyan droeneuh na pakat jampu ie deungon yaitu susu, tapi aneuk gata itam hai nyan." Beujujur tanyoe udép. Andai kata udép tanyoe jujur, makmu udép, bèrèh. Ya, maka gisa pada dasarnya udép geutanyoe dalam dunia nyoe, perbaiki generasi supaya generasi geutanyoe menjadi yang terbaik. Apabila uroe nyoe mi hana didik generasi droe, generasi droe hana didik, aneuk hana jok jalan agama, aneuk inong bebas meunai peuleumah aurat, goyang-goyang keudroe, ijak bak teumpat-teumpat nyang gelap hana teupeue, nyan beuteupeue lé droeneuh, generasi nyan adalah balasan droeneuh akhirat. Dan apabila uroe nyoe hana neujok aneuk-aneuk droeneuh jalan agama, budaya hana neujok, bak pesantren hana neujok, hana neujok untuk mita ilmu agama Allah, nyoe han mustahil mi, 10 thon kemudian, 20 thon kemudian mi, akan na aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe ka rayeuk akan jeuet keu Kristen. Beureupatéh mi, beureupatéh. Pakon le that ka bansa-bansa nyang na di bumoe Aceh nyoe. Apabila uroe nyoe hana neujok jalan agama nyoe, kalon kiban ka kafé. Kafé mi, kafé beuteupeue tugaih kafé uroe nyoe. Teungoh ikob yaitu bumoe Aceh nyang mulia, mantong lé ulama-ulama peujuang kafé keujak. Peujuang kafé mi, peutama ulama. Nyoe makanya ulama geucok lé Allah sidroe-sidroe. Lheueh meuninggai Abu Tu Minah Teuingat, bala meulimpah Aceh. Lom habéh yaitu 30 abu ka ipeuduek kontra di Banda Aceh nyang meurupakan putra keuneuk peudeuh bumoe Aceh. Bumoe Aceh uroe nyoe keuneuk kirém bala lé Allah mi. Beuneupeue. Maka geutanyoe bèk taiem droe teuh, Teungku, bèk taiem droe teuh. Aneuk didik maséng-maséng mantong. Taneuk tham gob piah teuh. Taneuk peugah gob na keukuatan. Tapi uroe nyoe tanyoe bansa Aceh pungo. Tanyoe bansa Aceh uroe nyoe hana tateupeue peujeuet dok ngon péng. Gadôh lé hareukat mita yaitu nafakah, teutapi hana jiteupeue lé bansa Aceh. Aneuk jih, ya. Laloe deungon nyoe, laloe deungon jih. Laloe ngon media, laloe deungon jih. Peuhabéh péng bak peumaksud desya. Maka beuteupeue, nyoe tugaih ureueng chik, kon tugaih gob. Aneuk tugaih ureueng chik, kon tugaih teungku. Ipeubuet saboh maksiat lam nanggroe Aceh, meunaleh keu ulama, peue na ulama nanggroe nyan, peue na teungku nanggroe nyan, jipeupék-pék nèh. Nyoe kheueh tujuan tanyoe mandum. Apabila teujadi sesuatu maksiat teubeusa bumoe Aceh, nyoe tanyoe tanggong jaweueb ubena ureueng Aceh. Kon keu teungku bandum nyan kheueh nyoe mi. Maka peusan lôn tuan sibagai aneuk droeneuh, aneuk droeneuh nak jok bak agama, supaya aneuk meunjadi teuarah, udép geutanyoe lam bumoe Aceh juga teuarah. Meunyoe aneuk hana tadi jalan agama nyoe rugoe, teumaté tanyoe han mustahil tanyoe peugah. Masjid ini ulèe jeuet nyan nyang ka lheueh tabangun luar biasa, warna-warna takeramik tapeugöt luar biasa bèrèh, tapi beuneupatéh apabila tanyoe hana lé bumoe Aceh nyoe mi. 10 kemudian, 20 thon kemudian, masjid ulèe jeuet nyan Teungku akan jibalek menjadi padang sari. Beuneupatéh tujuan kafé bayeue keu aneuk bansa Aceh, sibuleuen kadang 20 juta, sibuleuen kadang 50 juta. Pakon? Wow, gara-gara aneuk Aceh teugiur deungon péng. Nyan lé, nyan beuneupatéh. Nyan tujuan kafé. Man tanyoe biasa mantong. Tajak u glé, tajak u blang, cuma dok. Ru'uh lam punggong ipo takirém péng keu aneuk jak kuliah, takirém péng keu aneuk ijak yaitu sikula, agama tinggai, lumpu tinggai, nyan keuh nyan. Geutanyoe uroe nyoe nyang rugoe. Peugah masa depan, hai mi, masa depan kon sikula. Masa depan kon tajak kuliah, jak jeuet peugawée aneuk. Tapi masa depan adalah dikala tawoe bak Allah akhirat. Ad-dunya mazra'atul lil akhirah. Dunia untuk bercocok tanam ni, tawoe akhirat. May yazra' yahsud. Siapa yang menanam, dialah yang memetiknya. Na neuseumula ni, padé. Soe pot, soe panen. Droeneuh. Aneuk na neujok beuet agama. Na, soe nyang yaitu beuruntung? Droeneuh. Maka hadirin jamaah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Uroe nyoe tugaih tanyoe adalah didik generasi bak jalan agama, supaya aneuk geutanyoe menjadi terarah dan diri geutanyoe menjadi göt. Lam gampông makmu kana na agama, lam gampông makmu kana na yaitu peraturan, na hana ceumeucue lam gampông. Na agama ureueng beureh lam gampông. Ceumeucue tan, lumpu tan, pakon hana beureh. Lagèe tapeugah nyoe. Hadirin jamaah nyang dimuliakan oleh Allah. Nyan sifeuet bui. Hana abéh tapeugah sifeuet bui, jeuet kalon keudroe lam kitab Meuraqi, tapeugah sifeuet asèe. Nyang keudua sifeuet asèe mi marah. Bacut-bacut ka beungèh lé, bacut-bacut ka beungèh lé. Nyan sifeuet asèe. Asèe peugah beungèh. Dan sifeuet asèe lom teukabô. Teukabô juga sifeuet asèe. Apabila na iduek sifeuet nyan, nyan ka meuramah. Karena maka geupeugah teuk antara sifeuet bui ngon asèe han meupisah bak manusia. Pakon uap dengki, uap beungèh, pakon uap teukabô, uap marah. Jadi meusapat sifeuet nyan. Geupeugah dalam kitab yaitu Sirus Salikin, kheun Imam Al-Ghazali, sifeuet nyang paleng rayeuk adalah beungèh. Uap beungèh nyan ijak ubena sifeuet-sifeuet nyang laén. Nyan peugadôh nyan. Peugadôh nyan. Tatôb seumayang, taistighfar, taseulaweuet kepada Allah. Ya beureh nyoe. Fadilah tueng uduk nyoe lôn peugah. Bak saboh uroe Syekh Junaid Al-Baghdadi sakét mata geuhnyan. Walau ka lheueh deungoe lôn peugah lom, sakét mata geuh. Ka keuh geujak bak saboh tabib, tabib nyan rupanya kafé. Geukheun lé tabib nyan, "Wahai Syekh, nyoe barô puléh mata gata, bèk keunong ié 40 uroe." "Siap," kheun Syekh Junaid. Ka keuh watèe nyan geuwoe Syekh nyan, rupanya ka azan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," ka azan. Tinggai Syekh Junaid, tueng seumayang. Keunong ié mata han puléh, ka keuh. Tueng bubèk, tueng bubèk. Hai geupike Syekh Junaid geutueng ju. Daripada dosa ngon Allah, geutueng seumayang, seumayang. Lheueh seumayang geuéh, manjaga teungeut. Geukalon cukôp peuh, lheueh kalon ka puléh mata. Singoh meurumpok ngon tabib. "Hai Syekh Junaid, pakon puléh mata siuroe padahai 40 uroe?" Geupeugah lé Syekh Junaid, "Meunoe hai tabib, bah. Lôn woe inoe ya azan lôn tueng seumayang ju." "Oh meunan, meunyoe meunan hai Syekh Junaid, uroe nyoe lôn tamong Islam." Nyan, ureueng nyang peurtama masuk Islam dikeue Syekh Junaid, tabib. Nyan, tueng seumayang lah ubat. Awet muda. Meunyoe ureueng inong sering seumayang, göt jeuet saleh. Ureueng agam juga saleh. Hadirin jamaah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Na deungoe lom ni? Peue padum ka? Peue padum? Iban tapiôh, tasambong lom? Hadirin jamaah nyang dimuliakan oleh Allah, deuh nyang hai rindu neukeudeh ju teungku kasé, tawoe lé assalamualaikum. Ya. Jadi, buta depu lé nyoe itulah tujuan. Tapeuduek lé mulod, meusapat lé ureueng, nyang keu nyan untuk tacok intisari. Udeb dalam dunia nyoe mi, kon untuk lé tanyoe meuseunang-seunang. Peue cit, udeb lam dunia nyoe untuk lé tanyoe tateupeue toh nyang salah, toh nyang hana salah. Meunyoe tanyoe talét harta sabe-sabe, kon Seunang teuh, susah Teungku. Contoh lôn peugah. Na sidroe raja cukôp kaya keu raja nyan. Lheueh geupeugöt rumoh po bèrèh meutingkat. Tinggai keu raja umat hawa desang guna kulam keu rumoh. Kuh teuh kulam. Lheueh kuh kulam sang-sang lé raja nyan hawa guna bak kayèe sampéng yaitu kulam jak leupie kuh yaitu pula di bak kayèe. Lheueh pula bak kayèe sang-sang guna rangkang lom nyang mangat dudu. Ka keuh geupeugöt lam rangkang. Hana trép hai nyan teungoh dudu bak kayèe nyan lewat sidroe ureueng gasien ngon peurumoh. Tikem-tikem, jungkèh-jungkèh dua. Teuingat lé raja nyan, gawat that keu ureueng gasien nyan. Péng tan. Rumoh hana bèrèh, moto tan, pakon jak teumpat tikem-tikem dua, oh nyoe hana jalan. Sidroe nyang leupie leupung ngon peurumoh hantom khem-khem. Oh, jula malam, nyoe jak lom nyan ureueng kaya. Pike lé nyoe masa kaya sang ka bèrèh gohlom. Kaya kiban nyan kaya. Kaya sibuk. Ka keuh geuhôi lam peunasihat. Trok peunasihat, "Assalamualaikum ya raja." "Waalaikumsalam. Nyoe Abu na peue lôn tanyong." "Jeuet," kheun Abu. "Kiban raja?" "Hai Abu, pakon ilôn raja nyang kaya, ilôn susah sabe-sabe. Peurék nyoe geuh lé woe, peurék jih geuh lé woe. Pakon gasien jih seunang?" "Na neupeu raja?" "Hana." Neukirém péng 200.000 lam amplop, neutuléh lé raja, geujok. Göt, göt. Geujok lé Abu nyan, watèe neujok geupinah 20.000, pram geupinah. Tinggai satu amplop. Beudôh Abu geuwoe, kalon lé ureueng gasien nyan, jih. Dari raja tu, 200.000 nyang na satu amplop nyoe ka geukroh, ka geukroh. Geujak lé. Tutong pintoe. "Assalamualaikum, Raja." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Nyoe lôn tanyong bak droeneuh, Raja. Nyoe amplop dari droeneuh?" "Nyoe." "Ma meunyoe amplop dari droeneuh, pakon 200.000 neukirém nyang na tutong amplop?" "Oh, hanjeuet, hanjeuet, Raja." "Hôi, Teungku jih lé, hôi." "Kiban na, Raja?" "Hai Teungku, droeneuh hana di, biet-biet droeneuh lé, peue ka sulet lé. Péng lôn kirém 200.000 nyang na satu amplop goh." "Nyan, Raja, na neupeu raja?" "Hana." "Barô peugah, peugah. Pakon droeneuh udép yaitu susah padahai kaya? Pakon gobnyan udép seunang padahai gasien?" Itulah jawabannya. Nyan gohlom kaya ureueng nyan, Raja. Barô péng droeneuh kirém 200.000, hana mupat 20 ka seutôt. Makanya ureueng nyang kaya seutôt, seutôt, seutôt nyang hana iwoe, itulah nyang susah. Pakon? Jinoe kon na peusewa moto ureueng kaya nyan, sewa blang, sewa di lebu-lebu. Gohlom woe, teuingat nyoe gohlom puwoe nyoe ka hana ié malam. Teuke nyoe teuke, makanya susah. Kiban cit tanyoe, udép ju kiban nyang na. Maka geupeugah lam satu kitab, Allah hana geubri keuinginan sidroe hamba, teutapi Allah nyang geubri keubutuhan. Na aneuk tujoh droe, meulhèe ploh droe jeuet. Keubutuhan padub nama na daripada Allah, padub siuroe, sijuta, sijuta geubri Allah. Karena meunyoe keuinginan ureueng siuroe kon sijuta peureulèe. Trok 5 miliar, nyan pih han sép, deungon 5 miliar peureulèe 10. Deungon 10 peureulèe 20. Han sép-sép. Pham meulinggai baru teupeu. Masya Allah.